Ya udah kalian pulang ya kalian boru. Kenapa kalian nangis? Kenapa kalian nangis, sayang? Hah? Kenapa nangis, Adik? Karena belum mama bayar uang baju TK kami. Jadi belum dikasih Miss ya bajunya ya, boru? Iya. Sedih kali mama, boru. Lancar. Iya. Mama, ya. Doakan jualan ikan mama lancar ya, boru. Baru bisa nanti kita beli baju TK-nya enak ya. Jangan nangis lagi ya, Nang, ya. Iya, boru, ya. Bella, boru, jangan nangis lagi, sayang, ya. Bukalah bajunya, sayang. Masuk ke rumah bermakan kakak adik, ya. Kakaknya adik Uci. Mama pigi dulu jual ikan ya, Nak. Iya, Ma. Doakan jualan ikan mama laris-laris ya, boru. Iya. Biar ada uang kita nanti, biar bisa beli baju sekolah kalian ya, Nak. Iya, Ma, juga jajan sekolahnya. Iya, boru. Jajan sekolahnya, Ma, saya, Ma. Iya. Jangan berantem sama kakak ya, Nak. Iya, Ma. Pigi dulu mama ya, boru. Iya, Ma. Da, ini ikan teri, Da. Beli ikan terinya, Da. Enggak. Ya, enggaknya, Da. Enggak, Bang. Oh, sudah. Oke, oke, Da. Ya. Dia ma naeng muse marjualan au ate. Tapi dia husungkun ndang na manorikkon. Oh Tuhan, tung adong ma nian na manorikkon. Lama jo iba buta adong na manuhor kan. Ida. Ida. Pinjam ma jolo hepeng ni Ida, Ida. Lagi butuh hepeng nuaeng au, Ida, laho mambaru sikola ni gellengku, Ida. Aduh, Ida, boha baen, Ida, baru belanja hami ni. Baru Ida ma ni. Baru belanja. Sedih botok pulang. Minta tolong ma jo, Ida, ni. Ndang adong, Ida, boha baenonku ni. Adong nian hulean do. Baru belanja gok ni barang ni. Minta tolong ma jo, Ida, na so laku do jualan ikanku, Ida, makana. Nga pusing au nang, Ida, laso ro hepengku nang, Ida, laho mambayar sikola ni gellengku, Ida. Au, Ida, unang sanga kasar mangkatai, nga hudok ndang adong, ndang adong ma. Jadi maaf ma, Ida, da, tu na asing malului hamu jo. Oh, Ida, da, toe ma, Ida. Mauliate ma, Ida, da. Mauliate, Ida, sama-sama, Ida. Eh, tahe Tuhan. Disi ma dunia cabi. Ale cabi tong ndang hasea. Hape nuaeng butuh do iba biaya. Dohot angka dakdanak sikola. Kaka. Kaka. Ade. Bagus-bagus kalian sekolah ya, boru. Iya, Ma. Biar nanti adek sama kakak jadi anak yang sukses ya, Nak. Iya, Ma. Biar nanti bisa adek jadi dokter hewan ya, boru. Iya, Ma. Biar nggak kayak mama nanti sakit cari uang ya, boru. Iya, Ma. Ya, boruku. Kalau aku udah besar pulang, mama kasih aku yang udah besar, aku beliin mau obat. Iya, boru. Jadi kalian harus jadi anak yang pintar ya, boru, ya. Iya, Ma. Biar nggak kayak mama nanti sakit cari uang ya, boru. Iya, Ma. Udah lah, boru, ayo kita petik dulu cabai kita, sayang. Oke. Teng, teng, teng. Teng, teng. Eh, jangan. Eh. Ikan on na, boru. Eh, ikan on. Ikan asin do na, boru, adong ikan teri, adong ikan asin kepala batu na, boru. Oh, dia mau juga bereng, dia. Bagak-bagak do ingkon namboru. Na baru dope on. Na baru pe namboru. Barang namboru ma namboru, pilih namboru, dia lo kono namboru. Ate. Oh, namboru. Ai baru ro dope ingkon namboru. Wah. Terima kasih namboru. Sadia sakilo? 80.000 sakilo. On kan sampah. Oh, sampah do kan? Oh, namboru. Ni, kena. Oh, sarupa. Sarupa, teri pitu namboru. Oh, teri pitu, teri pitu. Tapi sarupa, sarupa. Oh. Sarupa, sarupa namboru. Ini na baru ro do, Lio. Oh, na baru, na baru ro, na baru. Oh, ini kan nasi PKI namboru. Hah? Kan nasi PKI juga di namboru. Sahe, budak ni. Antong dia ma huborong tuson. Oh, i do namboru? Olo, godang haku. Donganku son angka ende kos. Oh, i do namboru? Olo. Ada korting da hargana. Oh, boi ma namboru. Sadia ma sude on? Pe masa huhitung jo do namboru. 500.000 nai ma sude namboru. 500.000. Oh, ndang kurang. Ndang ma namboru. Olo mamborok do baen kurang do. Eh, namboru, boha ma namboru, na marsitambilan on namboru. Satu, dua, tiga, empat, lima. Nabo. Murah ma da namboru. Olo bah, laris da. Oh, namboru. Molo ada namboru da, namboru. Nga gabe adong annon laho tu dakdanak namboru lagi butuh biaya namboru. Mauliate godang namboru. Mauliate ma Tuhan. Laku do hape ingkon. Sai adong do jolma na burju hape na manolong au. Sai murah rejeki ma do namboru da. Olo bah, olo, olo. Laho ma jo namboru. Mauliate ma, sama-sama hita, ate. Olo namboru. Mauliate ma di Ho Tuhan. Sai adong do hape jolma na burju na manolong au di saat au kesulitan. Ndang tarbahen denggan basa i. Mulak ma jo au. Asa hubereng jo borungku di jabu. Ya, Bute. Mana boru? Yo. Mak Bute. Mak Bute. Oh. Jadi, oh, ini barang ini di komisi. Ya, jauh urusan nangkaningan au. Ini jepeng merong perlu hian aku saat. Ada nggak kepekku? Ui, ia nga jo naung dope tingkian karejo keluar. Boleh pe sogot. Ndang adong hepengku, sedangkan marsogot didokkon naung mambayar dinas di gellengta ndang adong hepeng. Dahulu sadia do luluanku mangalap tu ho dope nuaeng. Hepeng sai dibaen ho do. Jual nikah, jual nikah, ndang mungkin ndang adong hepengmu. Dia ma jo 100 naung dope tingkian. Ai yang mana kurang ajar do songon ho jolma huroa. Weh, ah, ini lu tasmu. Ko sai na margabusi di karejo, nga adong pe tingkian. Ah, aku ne, ya, adong do hepengmu. Nga adong do sogot mulak do, pas ma roham. Ah. Ani do kalau bayar dinas di gellengta i, ai dokkon guruna ingkon bayar. Eh, kalau bayar gelleng dah harus boto ho roa. Ai isarihon ho daong. Ai holan na mambaen dakdanak i da diboto ho, ndang dipingkiri ho laho biaya ni kebutuhan ni halak i songon dia. Apala ni dokkon laho mambayar dinas ni halak si kakak dohot si adik sogot. Dohot songon do hubereng ho. Boha nimmu holan mambaen. Itu ku be hubaen salahku i. Eh? Aso. Olo sai pa jolo-jolo. Sai boto ho da hapo. Eh. Keleo do hubereng ho. Udah, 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 udah. Bikin apa? Eh. Kenapa, Mama? Sedih kali mama baru. Kalian jadi anak yang baik, kalian ya, boru ya. Iya, Ma. Iya, Ma. Sedih mama, nggak ada uang mama lagi, boru. Kalau aku udah besar, ambil uang baru aku belikan obat mama. Iya, boru, biar bisa jadi anak sukses, harus rajin belajar, Nak, ya. Iya, Ma. Ayolah, bobo kita, sayang, ya. Bobo ya, boru. Sebelum bobo, berdoa dulu, sayang, sama Tuhan Yesus, sayang. Tuhan Yesus, kami tidur, tetapi makan gaji kami, bukan sedangkan kami. Tuhan, mauliate ma Tuhan. Di sude denggan ni basaMi Tuhan, na sadari Tuhan nunga berlalu tu hami, dilewati hami. Mauliate ma Tuhan, di borngin on Tuhan, lehon ma di hami hahipason Tuhan. Tuhan, sai patuduhon ma Tuhan dalan na denggan Tuhan, dalan na denggan tu hami Tuhan. Sai patiur ma Tuhan angka pansarian di hami Tuhan. Pasupasu ma Tuhan na niula ni tangan nami Tuhan Jesus. Tuhan, masih godang do Tuhan angka liku-liku ni kehidupan Tuhan. Alai tu Ho ma hupasahat sude Tuhan. Tuhan, mauliate ma di Ho Tuhan. Jalo ma tangiang elek-elek pangidoanku Tuhan. Marhite goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus naung mate humongkop hami, mauliate ma di Ho Tuhan. Amin. Udah.